Bienvenue mes amis. Vous pensiez qu'on avait fait le tour du zoo français avec nos 2 premiers volets? Eh bien non, dans la langue française, il y a plus d'animaux que dans un safari. Et croyez-moi, certains se cachent là où on ne les attend pas. Alors, accrochez-vous, parce que pour ce 3e épisode, on va encore découvrir 30 nouvelles expressions où les bêtes font la loi. Avant de plonger, petite pause utile, si vous aimez ces explorations linguistiques, abonnez-vous à la chaîne La Langue Française et activez la cloche. Comme ça, vous ne raterez rien de nos futures aventures. Allez, c'est parti, ouvrons la cage aux fauves. Commençons avec être une tête de mule. On le dit pour quelqu'un de têtu comme, une mule, évidemment. L'animal hybride qui ne recule devant rien quand il a décidé de ne pas bouger. Ensuite, donner sa langue au chat. Au Moyen-Âge, on donnait sa langue en signe d'abandon. Et qui récupérait ce précieux organe? Le chat, bien sûr, symbole de mystère et de silence. Tiens, parlons de ce qui gratte. Mettre la puce à l'oreille. Autrefois, la puce réveillait immédiatement celui qui en avait une logée dans l'oreille. Une image parfaite pour une idée qui ne vous lâche plus. Un peu de ruse maintenant avec rusé comme un renard. Depuis les fables, le renard est notre maître à tous en stratégie et en filouterie. Et pour voir clair, rien de tel que l'œil de lynx. Cet animal n'a pas inventé les lunettes, mais il est connu pour sa vue perçante. Passons aux longues attentes. Faire le pied de grue. L'oiseau reste immobile sur une patte pendant des heures. Un modèle pour tous ceux qui poireautent devant un guichet. Mais attention, ne soyez pas un pigeon. Dans le langage courant, c'est celui qui se fait avoir, un peu trop naïf. Dans le registre des détours, on retrouve noyer le poisson. Les pêcheurs faisaient semblant de lutter avec une prise pour semer le doute. Et hop, le poisson disparaissait. Aujourd'hui, on parle d'un discours qui embrouille tout. Parlons mémoire, avoir une mémoire d'éléphant. Contrairement au poisson rouge, l'éléphant retient tout. À bon entendeur, n'essayez pas de lui cacher son goûter. Côté stratégie de fuite, faire l'autruche. On croit que l'animal met la tête dans le sable pour ne pas voir le danger. En vrai, c'est faux. Mais l'image a tellement marqué qu'elle est restée. Et si vous suivez la foule sans réfléchir, vous devenez un mouton de Panurge. Référence à Rabelais où un mouton saute et tous les autres le suivent. Jusqu'à la noyade. En revanche, avoir un estomac d'autruche, c'est plutôt pratique. Cet animal avale cailloux et objets divers sans souci. Un compliment pour ceux qui digèrent tout sans broncher. Attention à ne pas courir plusieurs lièvres à la fois. Chassez-en trop et vous rentrerez bredouille. C'est une leçon de chasse devenue une leçon de vie. Dans les affaires, certains sont de vrais requins. Ils n'ont pas d'état d'âme, juste des dents longues et bien affûtées. À l'opposé, avoir une cervelle de moineau n'est pas flatteur. Le petit cerveau de l'oiseau est devenu le symbole de l'oubli facile. Mais d'autres paradent, fiers comme des coqs. Cet oiseau, emblème français, adore se montrer et chanter plus fort que tout le monde. Si vos jambes picotent, c'est que vous avez des fourmis dans les jambes. L'image est parfaite, pas besoin d'explication. Quand la peau frissonne, on parle de chair de poule. Une vision inspirée de la peau hérissée d'une poule plumée. Pas glamour, mais efficace. Égard à l'avidité, tuer la poule aux œufs d'or. Une vieille fable qui rappelle qu'à vouloir trop vite, on perd tout. Dans les histoires, il y a toujours un dindon de la farce. C'est la victime, celui qui se fait avoir, et qui en plus amuse la galerie. Vous avez entendu parler de loi blanche? C'est l'image de la naïveté pure, celle qui n'y voit que du feu. Et si vous lancez une bombe dans une discussion, on dira que vous avez jeté un pavé dans la mare. Splash garantie. Parlons exploitation avec une vache à lait. Autrefois nourricière, aujourd'hui, c'est ce qu'on presse sans fin, une ressource inépuisable, ou presque, et quand vous avez une faim de loup, pas besoin de dessin, c'est l'appétit féroce du prédateur qui se cache en vous. Revenons au félin. Appelez un chat un chat. Expression de Boileau, invitation à dire les choses clairement, sans détour. Et pour viser juste, on peut faire d'une pierre 2 coups. Dans la chasse aux oiseaux, on espérait en abattre 2 d'un seul jet. Pas toujours rassurant, être un oiseau de mauvais augure. Dans l'Antiquité, le vol des oiseaux annonçait l'avenir. Certains n'apportaient que des mauvaises nouvelles. Mais parfois, on peut être malin comme un singe. Intelligent, agile, l'animal a inspiré cette comparaison flatteuse. Encore plus rusé, faire l'âne pour avoir du foin. Feindre la bêtise pour obtenir un avantage, un grand classique de la ruse paysanne. Et pour finir en beauté, voici un gros poisson. Dans les affaires ou la politique, c'est celui qui pèse lourd, la prise qu'on rêve d'attraper. Et voilà, mes amis, 30 nouvelles expressions où les animaux se glissent dans notre langage du quotidien. Avouez que la langue française, c'est un véritable bestiaire vivant. Alors, si cette vidéo vous a plu, pensez à mettre un pouce bleu, à la partager avec vos amis, et surtout, abonnez-vous à la langue française. Parce que si vous me marquez en commentaire des expressions avec des animaux que je n'aurais pas cités,
Il se peut que je fasse un 4e volet, et croyez-moi, il y aura encore des bêtes qui n'attendent qu'à sortir de leur cage linguistique. À très vite, et souvenez-vous, les mots, tout comme les animaux, ont plus d'un tour dans leur sac.